Nijirpo nephan nangpu, ne Karbi lun lun thekthe pu lasi ne Karbi lun lun thek, nangparju parju pamene nang oi. Anke laso lun chelong ta viral hoi, komane foreigner ta lun yo, laso Karbi lun. Eneke ban laso lun he. Laso lun itum karjulong long, aphrang ne, I think when I was doing my graduation, higher secondary charli ahut long yo laso lun. Karjulong long Bijon Ingti lun. But isi ne line nangparju pu dei. Oi, nang arju pamene lun deng hoi, themo dei. Pirbi angbong lane kanghon, nangphan pu-an ne kachinghon, nangle avelo ti bo. Ne bolengdunji kopuson. Oh, nangle avelo ti bo. Ne bolengdunji kopuson. Pirbi angbong la nangkanghon, nephan pu-an nangkachinghon, nangle avelo ti bo.